Ini pemakaian 9 jam airnya, wow, banyak juga airnya guys. Dehumidifier by Leka. Cara pasangnya gampang banget guys. Cuma colok adaptor, tinggal satu kali sentuh tombol power di sini. Nah, ini udah on ya. Nah, nanti kalau airnya sudah penuh, dia otomatis mati. Kalau airnya sudah penuh, gampang. Tinggal tarik, buang airnya, masukin lagi. Alatnya nggak bising ya. Low watt juga sekitar 23 watt karena ini tipe yang paling kecil. Nah, yang mau check out boleh cek keranjangnya bertiga kits. Kita sudah sematkan tipe dari yang paling kecil sampai yang paling besar dari Leka. Terima kasih.